Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalin Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa. Dunia boni kura ala ki ani bonena. Dibiu ani sisi mun nana niya olu bɛɛ yɛrɛkɛla. Wadu ole kɛra dunia nima fɛn bɛɛ ka ɲɔgɔn ye kɛnɛ fɔlɔ ye. O tuma nin na mɔgɔ si tun tɛ mɔgɔ si mara. Cɛ kelen magan kɔnfata ale wulila k'i dɔ k'a fɔ cɛ tɔw ye maaninfinw tɛ se ka sigi ni ɲama t'u la bi kɛ a ka faama ye a sɔnn'o ma wa u bɛɛ lajɛlen y'a jaabi ni kan kelen ye ko kɔn'a tɛ ka ta o don ma o yɔrɔnin bɛɛ magan kɔnfata jamu kɛra kɔnatɛ ye ka tila ka kɛ mande masa ye. Maman, ta fɔ n teri cɛ Jawara ye ko tagama teliman donna sen kɔrɔ. Fɛn fɛn n'a mago lɔra la n kɔfɛ a bɛ taa ɲini a fɛ. I y'a mɛn? E dun bɛ taa min? N bɛ taa ka na. I na lɔn juma? N ti mɛn. Ala k'i ɲuman se. Amina. Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamelen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Jani Mamasa, Ikungoti Bani Mamasa, Kamalen Koromasa, Ikungoti Bani Mamasa, Ni Mamasa, Jani
ancêtres ressemblaient à des gorilles. Leur intelligence n'était pas développée. Aujourd'hui, l'homme a évolué pour être l'homo sapiens qui est plus intelligent. Mabo Keita. Keita. Ika kene? Oh, nga kene. Ibne don. Bidon. Keita. Ifado. Absunora. Iba. Ale fana absunora. Otuma bevi sinora ufe ya. Aywa. Iba fuye kone jeliba nana kaboso. Okunu tuma masifolo. Otiba siye Keita. Nansigi kukunu ni makono. Ikeita. Mabo. Ibmulo kera. Binda rodidla. Yiri uka? Keita. Niye mafle inadon. Iborami. Wakadu. Nyadon etiye donde. Omabarina. Yoro jumelo. Dunia damna na yinde. Wakati ja otibikoye. Yede fana dondo. Ibonson ibembache. Wula kido. Kachau bemara. Ne bembache. Mbembache jume. Ibembache juma. Ibembache magan konfata konate. Mabo! Oui. Mabo! Oui. Mba yingwele école talesega. Ibita la kola. Wajibi okakam. Aywa tajuna. Avec qui tu parles? Je parle avec ce vieux. Il est génial. Il connaît mon ancêtre. Il veut parler à papa et à soi. On est ton ancêtre. Intama. Mba, makona inga na femfo. Nyado ede anga liburu fere. Wakar tumbi ko fonye tende. Akoma nga jiliba. Ni enga liburu fere ina fo kalo ani lolo. Ah, ala danga birana. Nyado ede jiliba kuyatire. Wala inere lo tigi pleni koro. Wadu kau baby fo. Odun kera tamma jaye. Okera. Danse. Amba. Na sokono. Abarika. Tina udigu. Kenemala ni fien udiga usanema. Aywa, ni men jari ye jiliba. Okuma mna jidi ma ikime. Kasoro kiko. Obeke. Abarika. Numero fere doni kalatu. Doni faraka. Autant. Fixe. Autant. Fixe. Repos. Attention. Repos. Attention. Entrez. Ne b'a dɔn duguba kɔnɔna ye man di ye jeliba kabini ne bɛ yan I nako fɔlɔ de filɛ kori hɛra Basi foyi tɛ era ani baden Keita. Era dɔrɔn I kana jɔyɔrɔ. Tiɲɛ don duguba kɔni a man di n ye hali sisan. Nka n'i ye n fɛ yan bi Keita, nakun de bɛ n na. o dun ye nakun jumɛn ye Ayiwa Keita, ne ɲɛ b'a la e labɛnnen bɛ bɔli kama o. a kɛ ni baara waati sera Ayiwa I bɛ taa baara la. N'Ala y'i ɲuman sigi, an na baro. o bɛ se ka kɛ sitan Nam, mena. I b'i hakili to jaliba la hein
I bɛ so labɛn k'a d'a ma. Ayiwa. Keita gasimi muso sɔrɔ a y'a ka baara kɛ nka n'a tigi ma baasi ye ka to jɔ kɔnɔ yan fiɲɛ na o kɔni le ka di ne jeliba ye. O tuma o bɛ se ka kɛ jeliba sisan ne bɛ taa baara yɔrɔ. Ka segin ni ɲuman ye Keita. Lemuru feere. Alhamdulillah. Connard, bouge ton cul là. Salopard. Oh. Dans 24, il va combien de fois 3? Il va 7 fois. Faux. C'est mal. Allez à ta place. Eh, Mabo. Tableau. Dans 24, il y a combien de fois 3? Il y a 8 fois. 8 fois 3, 24. 24 c'était 24, il me reste 0. J'abaisse le 0. Dans 0, il y a combien de fois 3? Il y a 0 fois. 0 fois 3, 0. 0 était de 0, il me reste 0. Très bien, Mabo. Mabo, c'est bien. Voilà, il est l'heure. Rangez vos affaires. Mabo, attends-nous. Non, je suis pressé. Alors, Mabo, c'était comment à l'école? C'était bien. C'était bien? Oui. Qu'est-ce que tu as fait? J'ai fait l'observation et le calcul. J'ai trouvé le calcul. Ah, c'est bien ça. Maman, papa a vu Djeliba. Oui, il a vu. Mabo! Oui, j'arrive. Djeliba. Non. Mabo, ici. Il y a faut qu'on bemba tchèto Konate. Nyafo, magan konfata Konate. Munane toro Keita. Nyabala eba feka fembe don. Ble kadinye kosobe. Muna yi Keita yiti Konate. Nu nyafiye. Ga femin lo. Lekelen lakalita ban, sankelen lakalita ban. Ibise ki ka dunia la tege beke ala kalila. Afonyana. Itlo daele. Ikan lame kosobe. A bɛɛ daminɛna minan cɛ kelen de la o san nin na jiko gɛlɛyara tile fariya kojugu fɛ minan cɛ nin ye ba bolo ta ji ɲini na ka taa donso farin dɔ kunbɛn o fana b'a ka balo ɲini na i tulo b'i na dɛ o don na i bɛnba cɛ magan kɔnfata konate a sigilen bɛ a ka faama soba kɔnɔ a b'a sɛgɛn na bɔ la Faama loi. faama ba manden faama a ka jamakuru olu sigilen bɛ k'a lamini o den kelen na a ka baaramuso a ka faamamuso sasuma berete o sigilen b'a kɔrɔ Kele bulu ni fragma. Il faut qu'il y ait un mandé massa. Il n'y a qu'à ce qu'il y ait un bé. Il y a ce qu'on fera au camarade. Il y a un segima au caladala. Pas de fléni. Il y a un bala. Yanga la do bonya, a bonya na ma a jera yin. Mo ni yanga la do bonya. Mande ko ne ibi kaso. Do so fare bawo. Asena kasman fa ya. Ni sona ki kona je yin. Ko chaman do ife.
Et t'as fait que d'on souye, min n'est qu'à dire que t'es ma treka. Karamoy sera mirana. Ça va où y a là, les colons filaouillés. Ko beti don dawdu gonen do yiri ba be boy yiri misenina jamana ni yiru de keka pogotini do benale akadukula masala Simbo igap mabi dibila ika kuma jɛya ye I n'a fɔ fuga kɛnɛ ɲan b'a la k'a cɛ kɛ jugu dɛ jeliba I b'a fɔ mande masa ye a kɛ kan k'a furu a bɛ den min wolo o de bɛ mande tiɲɛ ta Ante kau ma basie, dia teme berade. Enggak sikam. Josoke lanta la fio, aba feki tulunali. Ya sanga jamana sine heres la ka gila ka tia. Akani kuma kalombala. Abisika ke nga yɛrɛ kɔlɔsi b'a la sɛden ɲuman na juguman a bɛɛ bɛ bɔ fan kɔnɔ dɛ n bɛnba cɛ dusu man di a dusu man di fewu a jɔrɔnin lo fana a tɛ fɛ ka muso cɛjugu furu wa a tɛ fɛ k'a furu nka o dɔrɔn tɛ n'a tɛ fɛ ka furu a k'a to yen kɛ a tɛ se k'a to yen faama t'a sagona ko bɛɛ kɛ kolon m'a fɔ wa ni kolon kumana maa si tɛ se k'o sɔsɔ Jalba dugula. Ini bara. Ma. Ya do ini modeni baro ke. Ko sabe an kan be ni lo. Bara dad. Hera dron be ala tanu. Keita. Ba. On est arrivé Baka. Merci, ça va ici? Oui, ça va. Jelba suma sira de. Ai na nga dum nga. Ini ga. Nse. Mabo, uli kana. An fara kɔngɔ tana. Mode. Ulanga ta dumuni kɛ kɔnɔbara falen de bɛ tulo dayɛlɛ ulanga ta lemuru feere I dun ye mun de tobi ye tan bi jeliba ni yafara n ma dɛ I sen bɛnna tubabu dumuni de ma tubabu dumuni Jeliba, spaghetti lo. Sapati ye mun fɛn de ye ma bɔ Sapati tɛ spaghetti lo. Jeliba tun lafiya la sa n'a ko k'a ka nin tɔgɔ de fɔ ka sɔrɔ ka dumuni kɛ ja tɛ dumuni kɛ bi o o ye tiɲɛ ye ko sapati ne t'a ye dɛ ayiwa an k'a dun sa kɛ sapati a y'a kɛ ne ma n ji ye n ka n tigɛ ko ne na n ta dun ni n bolo ye Jeliba fo ni yafara n ma ni n taara n hakili kan baasi tɛ Boubacar baasi tɛ sini n'Ala sɔnna ni min diyara jeliba olu bɛ tobi lemuru feere o duna diya n ye ma bɔ I ni ce n den Ala k'i si ni kɛnɛya d'i ma ne bɛna musaya sisan sapati Jeliba, minnu degi fourchette dumuni na. A man gɛlɛn. Ne t'a ye dɛ. Jeliba to lafiya la ka dumuni kɛ sa han Jeliba, sisan munna mana ma fɔ ne tɔgɔ ko Keita. I da to I ka dumuni kɛ. O ye tiɲɛ ye ma bɔ dumuni kɛ boli ni sensiya tɛ bɛn dɛ fɛn fila si taa ɲɔgɔn fɛ
Wakala barka. Barka yele tayi Jeliba. Lembur fere gadiara iniga. Kasma kono Jeliba. Job mabo fe. Mabo ika sapaktini akausa. Mabo tuke koje diangan tuke ko. Barka. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Abo tate goji bon. Jeliba. Naam. Itna se kati yiri koro so la benembiye. E boka. Kasimini muso soro. Ganati kima basi jokonna ni fiena o de kadinye. Eba, no de kadiye ambiko. Sisan nan dan tigayi. Aweke. Sita. Naam. Na, Jeliba ba fe ka dan tiganye. Ayo. Jeliba ambila me. Ala sago aso. Sago tigala. Na inye afe yambi nananga baralla. Oye baraj me Jeliba. Ade mabo. Aka kanga buruju don. O de kerana kunye bi. Ah, we koye men diaranye opka biama. Ah, diaranye. Sisan bitanga salla. Bouaka, tu réalises ce que tu viens de dire là? Quoi? Tu as bien dit, ça nous convient? Oui. Il vient initier Mabo aux traditions, ça te convient ça? Qu'as-tu contre les traditions? Je n'ai rien contre les traditions, Bouaka. Mais Mabo est en classe d'examen et rien ne doit le perturber, tu le sais bien. Mabo. Jeliba. Naam. An nana sari la. Kɔɲɔ de b'an fɛ bi. I tɛna taa an bilasira? Ne n'a ma kɔnɔ yan. Hali sisan n ka tagama sɛgɛn bi na. Ma bɔ na ɲɛnafin bɔ n'a kɔ. A ko n ma k'a tɛ taa kalan na bi. O bɛ se ka kɛ. An ka taa. Ka segin n'a ɲuman ye. Amina. Keyita. Nba. Jeliba, on mana dar ka dumunanye. Nye mon lemi. Tiendo kiki buru ni tulu fa. John le heu fwe. Baba le afanye. Amake kunta fe. Mon de kadinye o de bin nafa. Baba ni sɔgɔma. Rasira an denmuso. Bɛɛ bɔra dɛ. Ne ni mɔden dɔrɔn le bi yan. Jeliba, Bintulo. Bintou, maman a dit de préparer le riz avec la sauce d'arachide. Entendu, Mabo. Atlala. Atlala, attends. Ne ko Bintou ne i b'a dɔgɔmuso lo wa? An ka baara kɛ den ale le tobili kɛ a fani ko a fɛn bɛɛ kɛ. I ba ti fini ko dɛ? A tɛ tobili fana kɛ abada? Ni Bintou man kɛnɛ a tobili kɛ. Dunuya yɛlɛmana. Dunuya yɛlɛmana. Ni fɔlɔ lo ni muso tɛ se ka tobili kɛ ka ɲɛ a ti cɛ sɔrɔ abada ka fini ko k'a gɛn fana nka e b'a o ɲɔgɔn tɛ. N bɛ macɛ tun mun lo dun sɔgɔma. Ne ye faamuya i b'a fɛ ka n ɲininka min na dɛ ɲininko la dɔrɔn. N bɛ bacɛ i muso cɛjugu furu wa. Wajibi a y'a fɔ nka i panna an k'an segin kɔ dɔɔni donso kuntigi a tun bɔra dugu min na i hakili b'o la.
A bɔra do. I hakili ka di tiɲɛ lo a bɔra do de o wagati nin na sigi dan kelen bamananw b'a fɔ min ma tɔrɔn kelen o kelen de ye daga sigi ndokaw dara wa bɛɛ lajɛlen ni siri ka da u kun tile tile ka na maa tan ɲɔgɔn ni minɛ maa si tun tɛ se k'i kun labɔ kuma tɛ baara ko ma suman bɛɛ tiɲɛna kɔngɔ minɔgɔ ani siranya donna dugu kɔnɔ donso y'i suma a ma a y'olu ni duniya fara Donso kuntigi fana. ale ko tɛ kuma t'ale ma Munna? n'i ye n lamɛn kosɛbɛ i n'a faamuya nin don nin na manden donso fila wulila mun ye cɛ kelenden ye k'u ka cɛya minɛnw bɛɛ ta k'u bɛ taa do tɔrɔn kelen kɛlɛ Tile saba an bɛ tagama ani sɔgɔma bɛɛ sisan sa ne b'a fɛ an k'an segin na n kɔrɔ i jija dɔɔnin sira tɔ ka jan i tɛ se fo n ka segin na fiɲɛ bɔ de o tuma na an k'an madon nin jiri in kɔrɔ an k'an lafiya ayiwa tɔrɔn kelen ka jamanadenw bɛ nin tɔɔrɔ k'i kalenkan kɛ donso faga ye a ɲɛ ne ɲɛ fo n k'a ku tigɛ tubanin kumana Jeliba tubanin kuma kosɛbɛ maa bɔ tubanin kumanden nka maa bɛɛ de t'a mɛn n kɔrɔ sira tɔ ka jan an tɛ taa ale don siga t'a la n tugani ka tagama siri la ale lo jaati min bɛ se k'an dɛmɛ ka nin tɔrɔn kelen in kɛlɛ ka nin kelen yan tɔgɔ tɛ ko jɛlen dɛ an ba ɲuman i ni baara a to an b'i dɛmɛ i b'i sɛgɛn labɔ a tɛmɛ ka bɔ n dara n t'a ka dɛmɛni fɛ an dun bɛ nin kɛ cogo di an ka tugu a kɔ kɛcogoya wɛrɛ t'a la mɔgɔ min ka gɛɲɛ ta o bɛ se ka tugu o kɔ k'i teri ye n kɔrɔ m'o dɔn fɔlɔ an ka tugu a kɔ dɔrɔn ba i bɛ yafa n ma a ti n den ye n t'a ba ye a to an k'i wele an ba ɲuman an y'an majigi ye an ka bonya dɔrɔn lo bɛ se i ma k'an bonya wa an bɛ se ka mun ɲɛ ne ye a bɔra min an bɔra manden de ba o tiɲɛ an bɔra manden de mun y'a se yan ma
O kunguru filɛ kini la da. Mandenji kuma in minɛ i k'i sɔn sumaya. Ma sira minɛ i kini la da. An nana dɔn dɔrɔn kelen faga yɔrɔ la. Tiɲɛ tɛ wa? Ne do kabisa. Fɛn bɛɛ lɔn. Nka a tɛ se ka dɔn dɔrɔn kelen faga. Ne le y'i dɔn dɔrɔn kelen ye. A ye ma lɔ, a ye sigi, a ye sigi. Doso min ka fara n'a ye, olu ma se n kɔrɔ. N ye caman n'i minɛ. Yi bi wolonwula ni wolonwula yogi sisan dan bi ko bɛɛ la ne wagati sera n b'i yɛrɛ d'aw ma ko kelen bɛ yen a sago ti min na a bɛna sigi faga tɔrɔn kelen n kɔrɔ den do samu a bɛna bonya a b'a fɔ a ye k'a ti foyi fɛ fo do muso kelen dɔrɔn a bɛna jamana tuguni n'o muso furu balo bɛɛ labɔ a bɛ kelen ta o la a bɛɛ la cɛ jugu ne ka lamɔden a tɔgɔ de ye Sogolo a bɛna denkɛ wolo ne bɛna wuli ka jamana bɛɛ mara e deni i ka fari tuba min bɛ kɔ da la o kɔfɛ kɛnɛ kalan fara ne fan bɛ yen uta sini n'a ye ɲɔgɔn kunbɛn i bɛ teliya k'an b'u siɲɛ 3 n fari bɛɛ bɛ yɛrɛ n b'aw gɛn fɛn 3 min b'i bolo tuma o tuma n b'a minɛ a bɛ kelen filɛ kɔfɛ sisan a y'a kan di an y'an kumakan di ma n denw aw taa ala k'aw dɛmɛ Muna o tɛ se ka minɛnw fili o ɲɛfɛ fo o kɔfɛ. A ka kan ka kɛ ten de. Muna a ka kan ka kɛ ten. I kana kɔrɔtɔ. I bɛna lɔ. I b'a bɛɛ lɔ. Adanse. Ava, yalva antle. Ava. Kurama me. Ai, amame. Basitia. Sita adunga ko ya keradi. Adiara. Onyana. Mabo. Oui, Mbabi Welela. Mabo, je t'appelle. Oui, Jonah. Ikati baka wella. Atelia.
Est-ce que tu as appris tes leçons? Pas encore, maman. Et pourquoi? Allez, on va manger. On va chercher Djeliba. En quelle année a-t-on découvert l'Amérique? Oui, Diane? En 1492. Très bien, c'est en 1492. Et qui a découvert l'Amérique? Oui, Salamatou? C'est René Dumont. Qui? René Dumont. Non, c'est faux. Oui. Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Très bien. C'est Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique. Et comment s'appelaient autrefois les habitants de la France? Toi, Mabo? Je ne sais pas, monsieur. Tu ne sais pas quoi? La question, monsieur. Oui. Tu ne sais pas la question. Allez, à genoux. Comme ça, tu vas mieux rêver. Mais qu'est-ce que tu as contre Djeliba? Bouaka, tu sais bien que je n'ai rien contre Djeliba. Mais je trouve qu'il vous domine totalement. Vous deux, Mabo et toi. Arrête-le, Nandi. Monsieur Keita, vivo. Ah, Bissokuna. Bonjour, monsieur Keita. Tiens, bonjour, monsieur Fofana. Entrez. C'est vous? Je monsieur. Ça va bien. Madame. Que nous vaut l'honneur de votre visite? Ben, excusez-moi parce que je viens à l'improviste. C'est à propos de Mabo. Personnellement, je ne comprends plus votre fils. Il a sans doute des problèmes. Alors, il passe son temps à arriver en classe et puis il n'apprend plus ses leçons. Et comme ça, c'est pas du tout intéressant. C'est très ennuyeux, quoi. Tu as entendu ce qu'a dit ton maître? Non. N'accuse pas Mabo. Le problème, c'est Djeliba. Le vieil homme que vous avez certainement croisé à la porte. Oui. Il est venu du village pour initier Mabo aux traditions. Ah bon? Oui. Ben, c'est une bonne chose, du moins a priori. C'est une bonne chose, c'est vrai. Mais Mabo ne vit plus que de cette histoire. Il ne mange même plus. Ah, il ne mange même plus. Il mange plus. Ben, madame a raison de s'inquiéter, monsieur Keita. Mabo a vraiment changé. Écoutez, monsieur Fofana, ce vieil homme, Djeliba Kouyaté, est le griot de mon père. Son père a été le griot de mon grand-père. Depuis des siècles, les Kouyaté sont les griots de Keita. Je n'y peux rien. Depuis des siècles, Bouaka, ouvre les yeux. Les temps ont changé. Dis à ton griot que maintenant il y a l'école et qu'il pourra disposer de Mabo pendant les vacances. Ah, c'est la solution idéale, monsieur Keita. Il me semble bien. Écoutez, monsieur Fofana, vous ne comprenez pas Djeliba. Il ne vous comprendra pas non plus. Il a une mission à accomplir. Vous perdez votre temps. Au fait, monsieur Keita, il s'agit bien de votre histoire. Enseignez-la donc à votre fils. Ça serait mieux pour tout le monde. Puisque vous semblez l'ignorer, je me dois de vous informer que cette fonction revient au griot. Arrête, Bouaka, d'insulter les gens. Nous ne sommes pas des ignorants. Nous avons tous une histoire que nous aimons. Mais là n'est pas le problème. Il s'agit de Mabo. Excusez-moi. Je n'avais pas du tout l'intention de provoquer une scène de ménage. Bon, ça suffit. Je crois avoir été clair avec vous. Si Djeliba vous dérange tant, allez le trouver, dites-lui de s'en aller. Ah bon? C'est clair. Bon, moi j'en ai fini en tout cas. Au revoir, madame. Au revoir, monsieur. Ino fonde tiens. Tu crois qu'il y a femme, mais c'est rien. Tron kelen yi sari donsow kan. Donsow ye kɛnɛ tigɛ.
Bini ku minat mamina doko che jene kala fi. Oye la mana kate bo furu. Doko che ye kabakuru fili. Kabakuru fili ni kera kurubaye ko lu yere soro o sanfɛ. Tɔrɔn kelen tora duguma. Ayi fan tili. O ma ko. Fanin de yɛlɛmana ka kɛ baba ye min fanin bi bɔgɔbɔgɔ la. Tɔrɔn kelen nani coron o kɔnɔ. Se ka taa fɔ a tɛ se ka na ɲa. Toro la kana yɛlɛma ka kɛ manifin ye. Asarawa. Abo, ni saya ti fila ye, kelen kɔni kɛra. Tɔrɔn kelen sara. N tɛnɛ muso dɔn kamisa sara. Dangaden ku filɛ nin ye. Maa min y'a faga ka doni bɔ an kun na o ye nin ye. A bɛ min fɛ a y'a fɔ. An bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ. O ye tiɲɛ ye, an bɛ fɛn kelen dɔrɔn de fɛ. An b'a ɲini fɛ i ka don muso kelen dɔrɔn de d'anw ma. O dɔrɔn wa? Awa. Yanni n ka ɲɛ tugu ka na yɛlɛ. N b'a fɛ jamana sunkuruninw ka fara muso ganaw kan. O bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan yan sisan. Kita tɛmɛ. Kɔni cɛ ka ɲi sa. Teliya. Walayi. Ayi lɔ. I ka taga. I fana ka taga. I ka taga bɛrɛ. Teliya. Nin don kelen nin na, to muso ɲuman n'a sunkuru ɲuman bɛɛ de y'i labɛn ka n'i jɔ. Kelen kelenna bɛɛ bɛ manamana i n'a fɔ kalo ni lolo. Tɔgɔ fɔ n ye. Sogolo. O bɛ ne wele Sogolo cɛjugu. N'an ka taa. N'ale le diyara ye a kɛra ta ye. Nka n'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛ a bɛ se ka ɲini an bolo. N b'an wasa. Sisan an bɛ barika la i ye k'i waleɲuman dɔn ani ka sira ɲini fɛ ka segin Mande. K'a ɲuman don.
dosa mama ni manki bala a jamfa. Amatami au kan au mu ya. Sogolon ibaka saya sababu ya mabo ana. Ankara de me bagawle. Tata, sawa. Il y a beaucoup de là en fait. Mais c'est n'a la fin yoro so. Ayo encore. Ambe tan sigana. One plate. Encore. Si ça un lady mitam sokorba anga dafa. Sogolon kakan ka den soran ye utmana itita. Godi, muna beta. Muna bita wa ka sababu ya ke yen koro yake. Ede sigi faga. Ede beta no fe. Ele nye moy. Wajibi ikakan kam sotane. Utma la dakro sigile o tiene o sababu manga bona. Beta. Sogolo? Nam. Yang makan di bama. Sabu, kanga jeni. Aywa, nake. Akala danya na wa. Ayin kenye. O te sigido. Ene sigifa. Ibita de no fe ina sa fenela. Ta no fe. Aywa mbita. Ta. Ya sire ma cross sire ma iti yara fe iti korba fe. Kono mi mito sa fe ka yega yega likano jigara di mabu kolon so. Tu. Sogolo. Idira ma ikera antai. Nei chele musud ntse ka ba chela. Nogoli karanganya. Ayi fere kenye. Siginte pala de do. Ngai jolo de ba fari bela. Anga ta ka toya. Min kunga gen. O sigi fagaleni. Anga ta. Amanga ledu kadi. O ledu jume. Ledu jume wa. Akanga den soran. O den mablo chogodi. Ba nyini fe. Anga tana ambolo mande. Kata danga fa mama. Ika don so flan ti se foira. Se fena de ka ko bena chugodo ko bena tumado. Kamalin koro abise ka wuli ka do ka bolo korota ka foka nyogon ta fadona ga se ka foka nyogon ti dunia na. Obna tan sogolo mbambe tefe. Wajibi yake koloma fo. Kolona fo. Aywa ana bita dablaya. Sal wakati sera. Wakar. Naam. Makilin Salima Musat mabe idna mbla srabi. Aywa Jaliba. Bena. Sita. Emanga salle de bain ya. Oui, salle de bain jumai. Salle de bain jumai. Nga salle de bain nke. E fana sa. Na be donga take. Jeliba, ni taga l'école là. Aywa. Ka segini mai. Ami. Mabo, mon kera, eduna na jonabi. Maître mankene. Oui, tiens. Kurama juguya.
Autrement, ta fille baille. J'achète 1 kilo et 100 francs de tomates. Comment, Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabo, qu'est-ce qu'il y a? Jeliba, mais Mathieu Mousso Tchedjigou Fouroua. Wajibi. Kolonti galonti ga abada. Akera Chogadi. Akera furu bale furu mamba. Fama furu. Ye fembe la jenini. Bagan ani sanu. Sanu furu sirika ke. Fama balma muso ye ko muso mnakala benkanya. Ni che Amadou la. Ibi diabolo na foli. Fali chama na linene. Ate femera duoko. E diabolo ina folinde. E ka fara ina fufruto de. Ni che obekele nyimantura de. Kudman chama ye. Ina ko goman chama fa. Kana ukani ba ni so de amadende. Igana sira ate fenga amanjugo. Muna otumbiele la. Udu sulet ndiara. Muna odu sutundiara. Ko do be mabo. Ibno lulon na tuma sera. Anga tamanga mana fe folo. Ula sera mande. Suma jikira mande. Tle uida kulufin kofe. Tivinin na ana. Kwen sense na we kwen muso ta ki nyasi fama kaso mano e bembache. Damina nyana foka damatani. Ka su nalena fama kuntuna kugelena. Ani sogole bari ta foka ta kilebo. Sogolo nye afarla jina ubebo ka fama balika lebutiata. Aya ele lama kake balai. Fama ya ere lama kake warabai. Sogolo ntlala ka ere lama kake waran kala e kabola ka ere ke tronkeli. Fama ya kamasir fen beke sega chuko ya so kalu wolo wula bi baritala sus fogana fama fanga ba Ama keradi. Ama be. Mbale ya nafsa nga jama kono. Ni sayale. Ama dalu ya kile mele bolo. Mba fiye. Doa tu es jeli mignokoma jelu tiera. E ka fle. Abe kanga fofa maya akakanga ko minke. No bina ke sababu ye kaka jamana bonya ka era ni badin do akono.
Solo checha kuma na fe. Ja sababu ile ela na tine fe ya. Butri mime del kache ko ke. O joli bon ka ke saraga yi. Kule ki kunte ka boy kana. Kala na kira kam. Ibali akam. Kana kunti. Sabari. Sabari. Mbemba che ka jilche yini lo fo? Jeli duga yo le fo ibemba che. Tugo ya fo itinte itu. Utunga kanga jina ugenga bo sukulon farla. O kama uyala kiri. Sukulon yi konota. Akalo kele kono buyana ka ke ten. Akalo worona do farla kono buya kan ka ke na fo sigide. Akalo kono tona aretin se ka wuli ki do tugun kono buya fe. Akalo tani fla atinti se ka bo soda fe tugun. Anana se kalo tan duruma. Sino Jeliba. Munkera. Muso kono yi kalo kono ton loye. John le ofi, ikara mo le ofi. Sokolon konta kera kalo tan ani segi do yere ko sanwolo ga tien chuko kacha. To kalo tan segi na seni dem se ka bali o kera. Den kumana abakono akomba nga wakati sera ngolo. Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi y lamine. Si moi y ko fly en fait mandé kono ya. Akadia. La cabana de mi la fait. Nana au défaut. Mandé sini fama. Aywa. Ameka uma basie, nete me brade. Betanga sirafe. Toi, o tuma na ne denkɛ fɔlɔ dangara tuma min kan ka ne tiɲɛ ta o tɛna ne kɔ ta. Fama mɔgɔw ni yiri de y'a kelen ye. Du bɛ kɛ banasun ye yirimisɛnninw bɛ don a suma kɔrɔ. Nka anw ka laada la tɛ se ka kɔrɔ jɛ faga la k'a di dɔgɔnin ma. Laada kumakan bɛ bɔ yen
Olo kuma kati wuli fiu. Kodem kabu akungolo kabu. Nyame kwa nyadem wule no kom tasma. Nere ya ye nya ya kabu akaja da fa no yira. Mo ko dem mara ba kona ka soro ba woro ba. Jane wa ko te ko sunjata. Ni kama ko madel kan ni nyona ka ko. Kelena Lutle dodi tumbi farasasma bereteka kele ya baka anaka jugu ya fi kwa sababu ke ngunu mitumbi jikoro noye kodondo sunjata na silifangala kale denda ngara tumatui Chekoroba nitle nde ne de mabo karmoy ne bi loncho ntina ko folloy tun sigin loki kon mbina kun lonfana imana nyini kale sababa mia tombi mabo mna kasikin koro Chekoroba wote ne ba donc mi kama mapo bikoro ai wanna na dronle jangwanka kuma neko ijam fonyi folo ne jamwa Fofana Trisa Fofana jam tuma ni jam bani iba korodo ai ndado odun karamone itado Urtmana edumbi seka dimison kalamu fenkelele la ka tuiti buruju don jeli uton ni kamara la ka fion foyindo endi jelu ye betali itunga kan go don jelu bi be de ka barala ne jeli ba mi yere skile yi koro na kadiye mbi ka bilala ki buruju fuyi jamu ayo obese ka ke nga Chekoroba ne nana dronle anka toya do soro mabuka konyala obim toro ko sobe Utmana mbilame ga saningi lame e folo lebin lame ni ma fen ba kemeni muga nani de bitunu ala sankulo ndugo kolo che no lubin nakili na fo ane o fen ni ma ba kemeni muga nani na fen fla de bola mini ne jelba to burujudo we saga ani bimbiri o tamnin ko nta feika fo maboy tugun ka bemba che kuhon bemba che famale magan konfata konate mande masa nsona woma nga Chekoroba ni mabo ye o sebe école la malala ko abna ka sebe sorde sabu e kalona ya ni neta atikelenye denche lonia koroka green lonia atimina atilon ibise ka soranga makoro nira kilipien fe abi nyona abi chenchena abise ka bo jina na ka do manifina ka bo manifina ka do jina na baba libna fenkele ni tali ibita kana école bla tumana wo tumana ibina mabo soro ka kala isagula cho ere tigi lebina mabo mina ka kala ika fenna utumana kataka Antoni mabo ye nganga barake nutsmae ntina menae nintlala mbadi maybe sako kenae alaki son sini era la non et Chekoroba examen ko tene boulot adumi boulot il n'y a rien à tirer de ce vieux avec gouvernement le boulot oui join wa dukunya moko ke politique moko avec le boulot ja aera dinti enneche ti kulun chura ti kulun kuna abine no luleche ibitu wele ukana ka dukunya moko wele kana ya no beni make sasa neti tayoro si ombia c'est vraiment dommage pour moi Mabo Mombila Ntina ta école la tuguni maître dimina Yukun korota de ikanin kononin fle
Sankolola. Ntanalo. Nyenkandama. Abina akilituira. Tiens-le. Tiens-le. Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, ani fema ele ma defle. Sisan koni ne ka joro ni nga migi bana. Ni kelen na. Ulo filla uni fleli kala ka kuma kerangalo yi. Ni sade imba sike fofola duma, tetamatu. Ika joro. Ele matiki muso beka matiki. Ni muso cheju kwa kuru. Anana jogum na abitati. Akamuru kumala kan ba shike duma. Fura tama. Jata. Ne mun f'i ye m'a f'i kana bɔ I kuturu yan. Plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, Mouna qui était Sundiata fait. C'était mon ami. Wanguna, Patradi, au début Faranjou Kankele. Mba, Sundiata t'a un jour yekui. Moi, m'be en fait. Toi, dans la tiens-toi. Oh, Jalo. Tanga dinu. Messi ka klenji jale ba mun ka kula. Au de bitla kan janfa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui, tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien.
Mon frère, il me dit que bel long. On en effet, il y a deux poignées. Il y a un accident. Il y a un accident. Il y a un poitrine. Mais les Chinois poignées là. Pas mal de soutien là. Mon frère, ndem. A foyer. Tuniya fando e kaba koye. Ko min ti lon kaba. Fembe dugon ba kono. Abe tama wa. Yiri belebele babu wuli. Aba liri turu fo duma kolo jukoro. Wani yiri bekeli. Mon frère, il y a un Abitama atitama. Wajibi. Majuma. Adabado korotol lo kuju. Nga bero mo farafasiye. No ma mi fo. Tisi ko lase oma. N'y famille. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pierre vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pierres n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. Sisan ne ka fanga banna ne ka l'o ma jantu irikɛlaw bɛɛ bɛnna kan kelen ma Sunjata fɛnɛ ko ta ni ma ɲɛ y'a kun kɛra cogo o cogo irikɛlaw bɛnna min ma o de bɛ kɛ n bɛ taa ka jamana ɲumanba to a bolo ani jɛɲɔgɔn ɲumanw n'u bɛ se ka dɛmɛ ni gɛlɛya nana jeliduwa fa kɛra ne fa ka jeli ye jeliduwa kɛra ne ka jeli ye jeliduwa denkɛ Bala Faseke o bɛ kɛ ne denkɛ Sunjata ka jeli ye jeli Bala Faseke bɛna Sunjata kalan an ka jamana maaraw na an ka bɛɛmacɛw ka cogo la sisan fɛn min tɛ bali o ka kɛ. Il est mort? Oui, il est mort. Déjà? Oui. Il a choisi Sundiata pour le succéder? Oui, mais ça n'a pas marché, puisque Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme a imposé son fils. Le gré a laissé faire? Il est mort quelques jours après le roi. Lui aussi? Oui, c'est comme ça. Nous allons passer 5 ans. Nikani nimisa, ele mandisi ni masake. Ba, Sunjata le kɛra n fa sagona den ye. A ka jelikɛ de tun b'a la fili la. Nka sisan, cogoya sɔrɔl'o la. Jeli tun ne fɛ ka Bala Faseke to Sunjata kɔrɔ ne tɛna se ka n ka fanga jabɔ. Kana jɔrɔ o la, n y'o ɲɛnabɔ ka ban. N kɔrɔ n ye sumanw tobi denw ye i ti n sɔn sirabulu dɔɔnin na. Amle, nin dɛsɛ tɛ ne na. Tuma o tuma ne ka sokɔnɔfɛnw de falen bɛ nin na.
e denkɛ bɛ taa nin kari ka di ne ma k'a bɛna san 7 i ka sa tɛ kɔn ka taa kari ka di ma o bɛ muluku mɛrɛkɛ ni dumuniba kɛ la duguma o tɛ wuli Mba, mun ye nin kɛ? Ne ye mun kɛ Ala la? Sunjata e kama Dieu maloya bɛɛ lara an kan. Mun lo i sɔrɔ n ba? I dabɔnna. Ni tun sara o ka fisa ne ma n'i balo ni o tun bɛ fisaya ne ma kosɛbɛ ni bi maloya ye. Mun lo dun kɛra sa? A fɔ n ye n ba. N kɔrɔ Sesuma ye ne maloya bisila bulu dɔrɔn kama. O tɛ baasi ye n ba. Wala n tɛ se Sunjata. N sɛgɛnna n tɛ se tugun. I tun y'a ji cɛ. Ne bɛna saraburu d'i ma. Bala. Naam. I teliya ka fɔ n fa ka numukɛ ye. A ka nɛgɛ bere kɛnɛma dilan n ye. Il va à l'atelier du vieux forgeron avec? Oui. Mais où est le vieux forgeron avec? Il est mort. C'est son fils Farakourou qui l'a remplacé. Il est aussi doué que son père. Il n'y a que des morts dans cette histoire. Quand est-ce qu'on va en classe? Anke, kana kuma. Wala fasige. Kuma kunte. Mba do ina kun min na. An tun sigilen bɛ ka donba min kɔnɔ o de sera bi. N ye nɛgɛbere labɔ. Ne yɛrɛ fa de y'a dilan n'a bolo ye san'a ka sa. Taa. N ka denmisɛnninw n'a b'i kɔ. Ba, kana kasi. Atira! Atira! Donba sira Sunjata. I wuli k'i jɔ. Sigi den, sogolo den. Baji bɛ se a n'o ko a bɔ mɔgɔ la. Nka ti se a kuma jugu ko dɛ. Wuli k'i kan labɔ diɲɛ ka don masakura nana. Mane Mori. Ndani bila. Wolo. I b'a fɛ i den kɛ tɔgɔ ma. I bɛ taa joona kɛ sunsunbɛrɛn kari. O d'a ma, o de b'a dɛmɛ kɛ tɔgɔ ma.
Aura. Fama ke masai kungo tiba. Bojo aji. Moga masai kungo mana. Kamalengro masai kungo tiba. Masai. Oh moga masai kungo tiba. Masa. Qu'est-ce qu'il fait? Il va l'arracher du sol. Avec ses menus, c'est pas possible. C'est possible, puisqu'il te le dit. Il l'a arraché, il l'a déraciné, il l'a mis sur son dos, il l'a mené jusqu'à la case de sa mère. Et la suite? Je ne sais pas, Djeliba va me raconter. Quand? Bientôt. Descendons. Monsieur, nous étions avec Mabo sur le capotier. Sur le capotier? Puis il nous racontait une histoire. Je m'en doutais. Vous deux à vos places. Allez. Mabo, viens ici. Écoute, Mabo. Non seulement tu ne viens plus en classe, et tu entraînes en plus tes camarades. Tu vas prendre cette note. Tu vas la remettre à tes parents. Tu es renvoyé jusqu'à nouvel ordre. Tu as entendu? Disparais. C'est ta faute. Tu vaux rien. Tu es vraiment nul. Laisse-moi tranquille, je vous avais prévenu. Et vous deux, taisez-vous là-bas. En tout, faut rien. Soyez-en sûrs. J'irai voir vos parents. Hey, Mabo, Edna na Jona bide. Djeliba, maître Ngenga boy kola. Ay sebendi en konga dimba bama. Kikenwa, ka 70 ma. Asona koke? Posa membe mi. Ay. Musranu lo Djeliba. Ole kama idu sumandiwa. Nimena. Anasra foinya. Ni sigin koro. Kina sra foinya. Lame. Sunjata e fɛn bɛɛ lajɛlen kalan a ba senfɛ. Ka kungo yiriw bɛɛ dɔn, ka basiw ani furaw bɛɛ dɔn, fura ɲumanw. Ka baganw ani kɔnɔw kasikan kɔrɔ dɔn. Kɛni na, o ye masamuso Sasuma Berete Ami ka jɔyɔrɔ. Ka keleya jugu ani juguyaba don a dusu n'a nin na. Sunjata, bala faseke tara, mbaya kisoso famo fe. Atese koke, bala faseke nga jelle. Abeba kalama kon koro dankara tuma yenta jeli che bosina. Bi mena kankare laye. Ba fa abela jeni ka kenseri. Koro dankara tuma. Ba fa enta jeli yenta segi ma yantle kele. Note. Bi faga, bi kankari ka sorti kunchi. Abi faga, ki kankari ka sorti kunchi. No ma ki ka tike no. Aya ka jeli che dama. Nti balaw fe. Nde, ne malo. Fugari de. Ite se kuka ika fanga mara, ka fanga duma. Ne beta ka bo mande. Ne te se ka to mande, malo kene kan. Mba, ya fama. Ne ti sran fanga nye. Ne le mande fama e. Mina nga baraketa ke. Sisan koni, kumanande. Akaka, Sunjata na bana no mo be ko kuta ka bo mande. Kasabu ke, o ba fe ki faga.
Sunjata, i kana nimisa i dusu suma n'an bɛ fɛ ka bɔ nin ko in na an ka taa yɔrɔ jan nin tagali o y'i dankan de ye. Encore dans Karatuma, Mbaka Bonya Kama, Bitaga, Mba Fouye, Bitaganga, Bissay Canada, Taka Sekibana, Utimoto. Sababu yale Sunjata n'a ba sogolon la wuli ka bɔ Mande. Wuli n'a ka bɔ Mande, o kɛra Sasuma Berete ma dusudiya ani hɛrɛ ye. Ko bɛ banna tɛ yan? Ne tɔgɔ dun kɛra di? E kɔni k'i muɲu fɔlɔ. An b'a daminɛ dɔrɔn de la nin ye. Jeliba n tile. Buwaka Damise. Awa, i ni Kama o bɛ ɲɔgɔn bolo kɛ. An bɛ ɲɔgɔn bolo. Baara da. A hɛrɛ dɔrɔn. N ye min f'i ye, a b'i kɔnɔ? Arrête là. Bonjour, monsieur Keïta. Monsieur Fofana, qu'est-ce qu'il y a encore? Entrez, asseyez-vous. Je ne suis pas seul. Venez, s'il vous plaît. Asseyez-vous. On n'est pas là pour s'asseoir. On vient vous donner un dernier avertissement. Retenez votre fils. On ne veut pas qu'il apprenne nos enfants à la délinquance. Mon fils n'est pas un délinquant. Les délinquants, c'est vous qui venez m'agresser à domicile. Sortez d'ici. Quoi? Pas avant d'avoir tiré cette affaire au clair. J'ai dit de sortir, disparaissez. C'est pas ça la solution. Je ne veux pas qu'on vienne m'agresser à domicile. Jamais. Monsieur Keïta. Jeliba, Bitab na Gwande. Wuli ka taa joona. Kana siran foyi ɲa. Foyi t'i sɔrɔ n bi yan. Jeliba, yala n ko in b'a fɔ gɛn ka bɔ l'école la wa? A y'a fɔ n ye. Ne dun bɛ se ka mun le k'o la? E bɛ se ka min kɛ i tasuma min mɛnɛ i k'a faga. N mana in ka dabila ten. N denmuso, o se t'i ye. Mana nin ye fiɲɛ de ye. Foyi de tɛ se k'a lalɔ. Alors, Bouaka, agis maintenant. Qu'est-ce que tu veux que je fasse? Mabo, tu veux de l'école, oui ou non? Dis-moi. Oui, maman. Alors, dis à Djelba d'arrêter l'histoire. Je vais à l'école, mais je veux que l'histoire continue. Dans ce cas, c'est moi qui vais partir. S'il te plaît, Madame Keïta, du calme. Je vous en prie. Je n'en peux plus. Ça ne vaut pas le coup. Et Madame Keïta. Mais où vas-tu? Mais où veux-tu que j'aille? Chez mes parents. Non, il n'est pas question. Ayiwa, n bɛ taa ka sani n ka taa kuma bɛ n da k'a fɔ Mabo ye. Mabo, i b'a dɔn mun kama siriw na wagati bɛɛ don da ka di donso la. O kɔrɔ le ye donso de y'a lakali. Nka don min na ni waraba nana a lakali, don bɛ diya waraba la. I fana ta bɛ ten de. I miir'o la i k'i jigi la i ka sini ɲɛsigi kan. I kana ɲina abada ko bi ma dunuya dan. Dunuya kɔrɔnin lo. Bi bɔra kunun na wajibiya sini fana na bɔ bira. K'a yɛrɛ fɔ n kɔ.
Ibmulo kera. Ne bon son do. Ne te mettons là donc. Jeliba bemi. Jeliba. Do soche. Aka kan jamu ko fonyana. Atara. Jeliba yoro ke janyana. Na, angewa. Soche, comme Jeli Batara, il n'a pas ton fond. N'était c'est. N'était Jeli. Vous tenez qu'à baraye. Il sonna, il veut Jeli Chamaye Kasiraka. L'où c'est qui Jamou, Korofoye. Ekon, il manque un katulu. Il y a un deme. Il y a le faux Jilbaye. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen kono masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen kono masai Bani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa. Ni mama sa. Jani mama sai kungo tibani mama sa. Kamelen koro masai kungo tibani mama sa.